Jan er sulten. Vil Jan ha mat? Vil Jan ha mat? Dette er dumme, mormor! Vi har lokal på fingret, og vi skal dra hjem. Der ja, very good girl. Very good. Now I can fix it for you. Well, Daddy, just want to say thank you for the nice trip. And Daddy have had a very nice day. Daddy. But now we go home. Now we go home and meet mother. Og det er jo selvfølgelig for å få bygd opp superhelt-trappene våre.